Lunge chinka kichonsi. Ndizi TV. Obwensu. Vuomogusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi iyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili taliane Ndemo Steven ngo reporter yene Taseri Ndizi TV korwa gaiga umuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi. Ndizi TV. Obwansu. Vuomogusi. Jumuri ando sinanda sobera dene jinga kichabe to kware na somoro biru ito bwensa kyane ne kanande bon to ikira singa keli ya bene garo duka to kwanda mangana siasa namagenderero ime na isko ya Gusii nyorana chinsa jara gireje yara gireji osirige chinsa ibere chabana mambia mogani ito ikira sis to garo to kwanda mangana mange anene ekaro to kwanda siasa amona namagenderero ime na isko ya Gusii go kenda ko to bwati nyorana bo to bwati sensa media Facebook Ndizi TV News boy ga sensa media YouTube Ndizi TV News nande na bo to tweet @Ndizi TV News nande na bako toma ekerengereri kyao wetera ase enamba eyera skini yao erinde tunya to ko buri ona bako buri swali ne lyonsi kyara mweshimiwa osomogeni bitubweri tuko oikere ase ensemo osukira se chobisi studio gato kwanda amangana mange ona reri bageri abene ko kwaligania ase jinsa chiachire ni gonko omogeni one libaga nyaraga kwimanyere ningo tumago chaka senjera ya bene mweshimiwa karibu na bono manyumu wanchumurira ningo rafu mago chaka senjera ya bene. Mbia mono itangani Jebro Richard Momoima Onyonka omobunge we constituency ya Kitutu Chache South onale ko basorora munyabere omenyete go tugarara chisakiano ni usikia mambi yone bete ngabwa ngali kango kanso nande motebe ngana nali bobe omwana minto egabane ganyerete mwishimwa Simbarati rona lyakobekirwe ubuntu abo basi so n'abantu twali gupanga bali babo basi bakogenda ekegenieke bagende so it has been a bit problem lakini munyabere sana byamuno bono umweshimiwa banyu muri mwiguro mwe era turi no mweshimiwa Richard Momoima oyoro mubungo Kitutu Chache South nero kirasi studio yigardo jukwanda mangana mange asiasa igo nanyo rwa krendo tebire ni sali yemiro benande anayo mwanju mulire no maide no ngaki ya siasa oike bintu bibangwe kardo jukwanda asobo choli obonene bumotinyo gatano gatatu umwako yiga igakera ikirasi studio ni otoko enda semo kutia samaboli yeri tukolia rero mweshimiwa kerwa waswe ahino mojumbe Kitutu Chache South no yagoto tebi ngaki ebunga yao kwanye raire kera kwa beru mochumbe asintunda ibere asensemeri ngakiwa iraire ngakiwa ta development ne legacy yao asensemeri actually na beru mutundu chintonde isato na chole twe enkarake ngakiye kana na guli shukura muntu twale gopingana nere no mugaka Jimmy Nurwangwe amona oyo itoro mugavana bono ya James Ongwae so
ngaki konyana arate nire bantu bange mama itingana chagede siasa kindomo kesana konyana arate nire kabere elinche kubwa ne lya gatatu lyali so nkabwa then nkabo mujumbe kurwelirende abangonya gusuguma constituency telinsi nini grana jole tutangani yali nge constituency ngima yali kurukwa Kitutu Chache njabwate north and south Okay. so tukacha tukatema sana tukabwaterana and indeed ngakiria nari kugamba no mwaka Jimmy konyora rirende turoje na murusirie lakini tukabwaterana amo tukatema ibintu bibiri bitatu iga bugitutu kabagumara kabiri so Jimmy agatigara akagenda Kitutu Chache north na inche ngatigara kinde Kitutu Chache south bono kurato tebinga kia magendero arase constituency yao mirobiriki kwa bekire karo kwa beira chintunde jo mirobiriki kwa kora ase constituency yao yabantu ba bakwegokeria ase constituency yao bia bono ekarari ne irete chukura umaete egasi na yori digitine ne yari umaete ngakierio mubunga ale korogoro sia mache mubunga ne ro ko beka nyagitari mubunga ne ro kora chipara mubunga ne ro kora kiregendo so igona achite mubunga ne ro kora chiskuru so ngachakira chiskuru skuru cyane na bucyarenge cyugade problem so anza kuchitagura komenta uchinjia ko beka chidirisha ngakiya banda bange barada ngomwana Onyonka abe barimo ngiya gutagurira ibirama lakini cye birasi byali gutume chicho cyali gutume binte binge bazirene tukasuma then from there tugacha tugatwali strategy ne komite na bwate kabwa maskani sana ole kurukwa John Gichana kuru Kitutu Chache north nero lingi chairman ya CDF mwa kondo ole kurukwa John Bosco Mboga na walinge basically walinge Gichana lecha Bosco ale vice chair wazirene ali bono CDF yachire so tukasuma nkagacha nyagitali onyo gwaetire kugetutu nalinya gachinya gitali ya musocho nkagache ya kyoge nkagachinya gitali ya asakorukuraganga nkagachinya gitali ya musocho nkagachinya gitali ya chine kiara that time constituency ne ya mayaringe nkagache ende asakorukumugumu nkagache ende asakorunyabonge nkagachanga gitali 12 tukachikora konyalirie county teracha so tukagenderera Ministry of Health gatokonya na butwale gotema kubeka maliogo n'ichinasi cyabekiroro tukagenderera chipara nkole matwalenge tugacha gocha rene mpaka babona so ikararirie county ya take over ibintu mbiro byekidese county ibindi bigatigare so mubunge basically mubunge ngendo yantigarerete ne amasomo chiskuru ne birasi na nanze kora chibas kiango ama na security abwate tukaanza bono CDF wala ugutumia ibintu bibere ne chibasari kia gatatu ali nanze kuru chibasari ngagenda kwa chinyumba chief tukaanza kubora kuna teba chibasi chiskuru so constituency unando chibono iga amache na limite sakuru kunyetie ko ngale mama chande sakuru priotero finally amacha yoroja atirimbugitu kuri bukegati amacha gaika kanyakwae chibesa chikaera nanenga mijoka ngachikuliki chibesa katirimbukia chichiro ya musocho chiro ya nyakwae chiro ya chiro angisatu nye ninchide ngagacha bana inchi bagendera tukutumia bagendera tukutumia rende kuna chichiro che county bono so bintu mbira ibinge byagendera sana Mwajo murire kwegura no mweshimiwa atebire Richard Onyonka atebire na gati ya magendera ya korase constituency ya na mange niga bekire merobiri ya bene rikwena kune constituency ya unyimukirie asichintunde jiranya rega koba se obisi go mwajo murire ndo kwa ajili bagari ya bene na nyaro goto mali boli ya odiro ga ntoboli omweshimiwa ekrara se studio de kyagera ne arenjire ya moyo kuma tuataka turaja kira magendera tumagujuko so ase siasa yo kwegura okwera sira mangana jinyagitari okwera sira mangana yechi school okwera sira ya maje ine ari meroberi anyareka gukora ase ensemeyo bono mweshimiwa buna kwa nyareka gukora ibindi ase abantu bawo be constituency mbaisanigete nigasi kwa bakoreire iswali ligi ya kigima omonda taisanigeti na gwakire chukura 1 2 3 4 igo kwenda
I think Kitutu in general none credit twarenge Kitutu Chache ngima na then tugaje kabuturwa tugaje Kitutu kaenda rugoro enusu na enusu inde gatigara mate aba Kitutu ba nyorokirie obwanjani na maskani amaya babere bago appreciating watu sikirwa paka watu sumira magendero kurwa paka Kitutu Chache kana achete education ni twarenge number 9 health twarenge number 9 ubutaka twarenge number 9 I mean kiregento actually twarenge basically a constituency yetu bwatikende nande largely talinga no mwesimu wa jimingo blame kiagara no arenge no it is because konyora CDF tirabwata konyora CDF tiranza kokolegasi ekonya bantu baito so bunangi chete oronga yibwatero I think na libono tuanze uchinchi bintu I believe also koligereria no nyo butaka bolese michikono iga nande butakoboruse because renda mangana na ro ime constituency na boko no weta no weta buka na boko ranga saya na rabiti bono mheshimiwa bono kartukuru ase ebunge ya Kitutu Chache South na tuske bono torigeria county itengima ekiara no murai no egoro murai we constituency bono murai ugusi inga kyukoreti development ya gusi ekero korenga ninyi semajinde ama bone diswale kwamboli tima idinga ingoli chakere kiagara osukomboli development ya gusi number 1 ekero kurigerie area ya gusi in general area ya gusi in general sukurigerie in terms of omboli bono igana bongo gotebi muntu mugeni undi wenzi na bago chako tebi chinyomba chire towni ochirabetese ino town yete biasara mbigenderete abantu mberoro bateninkire ane bagorra una sawa ta magendero lakini umaite kero kuligereria magendero pase iyo kuru economic growth ane komenya kuyusikige songa na ntwata economic development ngikegenderete mangana health mwana inchi onyolera mariogo ne service yabo ne utwara nyagitari umwana inchi onyorera amache akonyo tika tugambe the basics yani bintu biri biwende bitagwende tukobora nyumba umwana inchi ngonyara ari kwirageria ayigwenda agera aragere mwaye one litke yani egesongo tukoronga 1 meal a day muntu nabo wenete na kutwale that possibility umwana kwende school konyara tuli kubwata umwana oyo agende school agolere uniform ifisi era available ibinte biga binde olemeru mboro lakini bono gupanga nga kibigo pangwa kuruga iga so that yamagendera agendere omugusia anyole kegusie bintu biri bitakire anyole bintu biaye biri bitakire so that ubugima bwaye pororekane buno ubugima bokareke ubugima bwa maskani akikorengana nayo roje aba Kisi county usino Kisi county abanda abo banyore binde bitakire basic needs bitakire korengana naye buno murai kurwa sesa usikole Kisi county as a whole inkyo tigango boliri swali kiromondo nyore gakitika tontote ba kiromondo because I tinta venga nyageto vekira maje akoyendesa abantu 1 million or 2 million people ntobwa the problem ya maji number 2 ntobwa the problem ye abana kwende school because abayibulia abayanda bange sana na bataka National Hospital Insurance Fund teyo ebintu mbiro ebingo sikubigeli gocha biwonete kokonya umuntu umutaka especially erusi ese chingoli chobotaka ateme gusikibu mabwaye binde birakoro ndojiko rigere nankita kere ko korwende binde binyare bigo ikerana umushimwe gujuru kurwana nande kiro kyao kyaro no mwako siasa gujuru kurwana nande kiro kyao kyo bochumbe ase entundende yo kiro ngoli ni kyo senator yebona umushimwe gwadera one kiro kyo senator okoligia ase county ya Kisi no bwate maso isaine kyaro ko ni go constituency ni go okoligie kiro gase constituency ya yemo bono ngakigo chigo transfer sunga kigo chigweta se chibunge chikianda mero buri kwa begir gweta chibunge chikianda ndo nyara kwa chigura cyo senator
jibu egaro tara akiro kuligi jukura nkinano emaso ni maede taite kolengere lingo tenga yenga ni bugate chibese ngutiko abantu bange jukura nkyo munda wenda ko karekara kuligi bugando eto kwandera abantu kwabaega kwabade imbwate siegende nindo chegasi na kolire experience ni mbwate na vero mubunge I think inje the longest mugaka Jimmy yes na sabe di chitami sanemo lakini singe njona na chide katikati wano maete Jimmy mugaka Jimmy ga sabe di chinta sorry chintunde sano ga sabe di chintunde sano nga sabe sato lakini jane chigenderete continuously egasi yo muntu kuliye kro somo gasi yo muntu kuliya ochume soka siko eno tebya abantu nga iga ebina byo bintu ndo chitwale chuchenja eke ngibwate shida bintu bina bindanyala gukora abana inje babo kwamini babo kwajikura so ne pangire kade nande orochinje gonde se group ye ko team Simba team Simba yende sende eto waka Simba nero kuliyo gabana nero kuliyo gabana inje nali yose ne mwaka monda nere deputy asi ende kindoje na bukere igo bono igo muntu nabara bori naki aini gora se timu ya Simba se timu ya Simba enero gokonya gosinayo gwekonya buno manye kero goli gikura gwekonya Simba you see na ndiona na rigendo muntu ya muntu akombolinga ngayenki yote kubikira t-shirt lakini Simba abigete t-shirt yakora kana mune campaign ne ya Simba injeni manyire in fact ni intaros t-shirt nyira bongo agirujugura right abantu mbere bakora baneke munike ntuke munyete myake mengi twali Simba bona mumanyete gali gicukura Dagoretti North obero goja gusira kinitanya kuri gukura gusiga iga otwaroje se team yetunga tiga incoming governor Simba ga underground abantu bamanye engakingo ikere na inje nguruzi biraro byane esto hazirendo liyo tagete t-shirt yana ne poster abagoja gujiroranjiro ekiribu ngereki amajiko base social media keko majiko teana na oyo neko kwereria lingo sinebese gete asimwana ko mukutano wa mando konde na mumemata gutwara maso aranya ka gwita ase chibunge chikianda oroli ele ko ekiribu gete kiarenga ase social media ogianje mutobura chiesa onerote yo mwanju muri na ya ngikiagerete chibese Simba ko kwerera ngi chibese kiari ona ni gore timu Simba yani tiganda boli Simba range bezante bika umwana abana bucha na kie kibono ekiribu ngerete producer yana ba discuss bintu bire serious yes tige bintu bire petty Simba bono Simba ranga chibese nje ngo kolega sinere usinje na mwajibese nkyo muntu arabolingi na era Simba chibese na kie kibono Simba ranga karatiga Simba ranga binga chibese chibwata amatanga na ari twara kumenyo chibese gete kawo mumuro yamyo chibese amatanga bone kina kigendo kubeka social media nga Simba ire mu chibese bone kina kinataka mheshimiwa okiriye kyaro muntu na riskalia oranyoro ogoteana ya mumai matabwa timaso tige binde byaye timbe na bere bunge myaka meko kwa Simba bono iga na bonde nenge twetana Simba bona nakinata kokiria se abantu atimaso omuntu bere bunge myaka 18 brazi tabwa atimaso nakinata ko muntu amanyena muntu nataka na omujumbe Kitutu Chache South oyo chikoriye kero ke boseneta bono ni gaja ku transfer constituency kyanda koriye boseneta egere gine account engima na kie to beke kero ke koriyo kyo governor kyo senator kyo deputy governor kyo women rep ebine birogo which moko genda bune team chibese chia Simba nchiro agotumia chibese chia nchiro ngotumia mu women rep ngotumia ali chaye mu deputy governor mwaka munda buna bona matanga ko enda iganya buli ali bali katuwa mutumire higoza ndobeka chibese chia bona kie kani abantu ababaino lakini atako bakani mheshimiwa montaja nayo wende ko bakani na bongo bakani lakini ndiabari ile kiribu ekyo mheshimiwa umago kirio tena achipeseji entuna bato etimu yetu na bato kuwakiga producer yani na bago jeze grip beke mheshimiwa no I jeze timu at problem na inu mwaweka news yenu to kuikaranza nyumba no murugi aja batenga to ejese cyo mugati umenya ko nyoro mwana ugire nebeza kwa mutu mwagendo te byanko arato 200 to rujiga to te mugosori yani I don't know why people are busy very petty. Bakubulie bintu bidaisaini. Mutakumbulie maswali zene gake.
Mheshimiwa mbuya maswali ko kubora turaisa ine kitwata ko mayo obekera abantu bawo dene naye gwachire tari go solist money egwachire ochiko tukonye county ya Kisii. Nchego na ajire ngoteba iga ebintu biri tugwenerete ko kore county ya Kisii erabe etkonyo omuntu mutaka. Obitagete abagambi bawo chikwerwa bwata maskani bakore ebintu ebyo. Ekero tugusuka bosio mheshimiwa na recently ngwanyara ko gaswase kiama GODM. Yes. Ngwenda orange usio gaswa kiama GODM oguro kiama gia Ford Kenya gaswa ODM. Inki community ase siasa politically ngende community. Community mbara ringe I think onyo ko understand the history yani but I don't think there's a need kwera maigabu. Ona ringe umubunge we chama ikorukwa Ford Kenya. Ford Kenya. Oiche usiyo yeligere we panga kisiasa oa kejisabu arithmetically na ande mwagaraira nje no musani ono maide una riri ndirenga kende simbala badayanga abantu mbarayiga bagopanga butambe bawo ni kitigiti abande bayena nabuna abahiri nomination cyacha babahiri bawoboka bintu nebyo abande bayito gotwale gutama bada nanyora abantu bandise kiri bakombolinga ngo gwanya ko beso ODM ngakiora abese obanyete ngachukura ngujuru kwibero. So I had to move away kuri yenjera ejibone senyigete ngajanganyora maite narigete chukura using ODM into twaye chagete usi banda bangu maite gendo tokoroka institutional memory mbai komanya mbai go chekia noni lubuna murabanda media no Google cha Onyonka toligo cheki umanyanga 1983 ngairi cha Onyonka alenge ona ngokobeka liyo kaiga abantu go check dore mheshimiwa because that is the that's the memory mubwate. But the truth is inche narenga amongst abantu bajage dodi yambuzi ekarara ironda tamutagite. I was amongst the pioneers tuarenge young, we were youthful, tuarenge one stage area watanga things cannot be the same again. Tukakora, I then came in etigiti nkaurwa. Ngakie yekara na urwa etigiti actually omuntu yerete ngabana bona James Yongwae agaso ODM ngaka PDP. Nkamuwajikura. Igo boni gani ora member ya ODM go se tora join office. Bono igande member ya ODM technicalities inchiro badinje bono kana gora PDP ngacha ODM kabuga chikura ngaru ODM ga Ford Kenya ono mwagara iranga ageregere injino musani oraira and they wanna indu ya nena kyotago chumbu atisi ende ngambelimo na njenda gidera iraga ambelimo so ngagiri na korosiri na so ODM bono nonda azimio Poni gano orasimio. Ngwate yabu na ande orasimio na ndo kabati mtsimba se county ya Kisii. Ngwate na wasoiro ODM. ODM kuchere kwa na chiticket. Ngwate yabu nobo kabara mbu akabairo orora so kwa na chiticket. Poni gano regira ndidi na kujoro kwa ticket. I will tell you tigangote my brother. Wanda wanga mishu aga gwese kwerende ya Facebook ba ko bolinga. Na harolira abande social media na murabu mbanyoli tikiti aidada etikiti yeri toko ena nominations basacha kubasacha tutingerane omusacho kubwa tomoko bakatomoteit kabana toko konyo gambi ya one timu zimba indu tokanye denga kiti atoganye tolete ruwe candidate goje kiaga democracy kwa lawa ile tokaleki tupingane. Egento kero moja mwate ana manena bashima moja mwate ana ekero nomination ira ko fair and free ngakyo ko rumaina nomination ya ko fair and free bas ngakyo ko le nomination ti candidate mule batatu ngai mutagete chi polling station chichikoba asegete mwachora mwenzi babere batatu and azimio you might find Jubilee ajirime you might find a party endenero kwa kwerende chipatingo chakoba chile chirichiko chakobe se azimio buna a coalition government yeyo chikogamba na batoko enda joint nominations call so long ngaki exercise yako free and fair turangerani tuikaranze kwenzi na candidate totebanie aiga no tuji okorera chikura kire ward osikira constituency bituo kitoko chikobeka tumanya konyora ballot papers tuchirigere chonsi topiki serial number toboliwe leta members bao bali bawo choko bali returning officers tobeke kiro muntu agobeka same number twagiri chinsa chikura chiko chaka abantu bagende ground chikura chia ku members ba ODM ba ke chikura ikera na ubago chiko chora ngokolireki ngoro muntu muye candidate wo chiko kare ko chiko tokonya twage chikura icho toire the numbers tuchibale kiro muntu amanyi number chae hono ngakinando ro mane kwa kanyoro wa chikura isa no muntu ne kakabwate 2000
Ayabona uraisa konyora naye no support umuntu mungao irabona tubwetia mangana nomination no support ingie problem that the inner democracy yeah nto majikora na ODM njamba jikutu nebwa to mungusana na se county ya Kisii ekaro to bwati team Simba na team endenero kya ekaro bwati team Simba igemine team endenero ngaki obwa mato barobore ase kya magi ODM ase Kisii county ndune campaign to genderete azimio mwakaraira nere to konia inchega bana ya Simba ground ni nkoni litunda nkoni ne litunda lya Simba Nigeria ne buno senator na lya nkoni aba babanya bateba nga ODM bwate chikurupu berisa to nje tindo jigo nje doji ni chikuranganye ndo mutuga iga to gende buno ODM to ake nomination to gukora to gende te karonti karita se team Simba era Simba ra bata we ticket ODM goriye kero kyo bugabana ate busingo nganya tinda tengo nganya rosa tengo nganya nande moko nganya nere gosikiro montaga ne dependent litanga ni chikura to gwa tole a group so to koruzi Simba ontigeime doji kugenda 20 tora as a team number 2 oba wadanga ngazimbo ko nwe tigiti ingyo katebera ngati Simba ali nwe tigiti ingya ko nwe tigiti mweshimo tari nate yakore nwe tigiti nate ara raisa ko bana taire tigiti ODM no ngo denga tali chugiri tigiti ingyo ko chakra ne negative iko ko chakra ne positive ngwala ko bolinga moko ile chugure chinga kimupange abuno togoja ikyagara ke ko negative ke positive ke positive etabe positive ke negative motaireti tiketi kyara mwachore gato ko kwenda nominations zo taireti to katogotika yeah iko kwenda nsemende ngao ngayo jina liji ke litwaje njiti ande ta yo munda waje kugenda agwaso ya lock na ando gutika le lock ichigori nditi ndira senate liweta na libona tora Michael ya that is very true but essentially onye nominations chere free and fair think understand it why umundara da gotige batia me goje ekende kina ko boli free and fair ne liye kyane mo free and fair naki onarure kyameke sa free and fair no ona bote biga free and fair neka na kubalira mai dinki gutwara ro ko nko yubuna ngina teba tari nje tari ko yugo mheshimiwa ndake to mwanjo morigere yali ayora amboli this world the same way gatatu it means yeda ndo moriri ko somebody is aro moriri ndake to lebeketen free and fair means iga banda bakuri ikura bagwikaranza bonse barangerani baipange bachore sikore jiwagirwa bagiri onye mwana incho bakachukura karo member ya ODM umuntu cyo akekura kabwate kadi yaye kogokora wake kura batebe ngakikure ikikobarwa kogokora gukibara otebe kikure ikikara kwa balire ngakikiko validate ngambo yachare ngo declare winner igo ine rono free and fair before umuntu arakwenda Nairobi opike tigiti oija otangase taoni otebanga ninje candidate ya ODM kujakara mandu tiage campaign yes ekaro tukusuka bosio ya amatuka mange kyabere ko garo kwana ngo tebure nagi oisoko chorwa na bogo chikokoro bokurumi boya na kiwo osena se county ya Kisii ko sasensi itu yake na bogo batera na bara ibande kokoro bokurumi bodi bogenda takwenda kiwo na ki uraji gwa chief osenga kiro jikirani kokoro bokurumi ase anene ase county itu ya Kisii this word ligia my brother tiango tebiga nje bunge ongo ikaransi budget committee na well of the last 15 years the reason why Kenya italigosuka the reason why county ende onsi etasuke the reason why Kenya tubwate problem tubwate a reason ne no bukurumi abantu bayiba maryogo abantu bayiba kibesi cyamaji abantu bayiba kibesi cy'ikipara abantu bayiba kibesi cy'ibasari abantu bayiba kibesi cy'cyombe kigorwa abantu bayiba kibesi cy'ingogo kigorwa abantu bayiba in other words also stop what is called chibeso boibi ekokoro kobokurumi wa solve the problem ya gusi poverty by 50% also stop chibeso ichikoibwa talinga ni county government yoka chibeso chikoibwa chi factory che kawa cyabakorere gasingi kyabete obole mibwe kagubukaera ngikyabete obuoyo bwa karururi kale banza koiba bagakora oligereri none ichai challenges chirese chai ngigeko gere chai gutware bonus yenke gusi lakini go kwenda central kwanyore bonus igere igoro it is because abantu mbarororo batari korora abantu bataka mabira baroje nga barabuo ekere kwa irwe gasi
egasi yao no kugenda okurume as much as yo gukuruma umenya kubeka bese yo basi komenya goita kwanza kurukira abantu lova kubatebu nayo kunywa marwa maya gukwali endagerengi ya bana baenda St Andrew story ezo mundaga waka ne fees 1.9 million umwaka amini etamu no ninje buzito bunyonga datu mwana ne akande ganya matali school nani ngukwana kali songo anaka ngaini and in other words where we are today igon buate conviction nga onye gota geto chake go solve problems chire ku CSA county ya gusi buno mo senator egasi yane no oversight ingyo mo oversight akokora ni njengo jigota ande twagambire nana gukwanire in public nande na teviri simbanga governor ne mwaka munda deputy governor ekeret mugocha koiro bugambio nya sawo wanje to kwere chikura molende kibese cyabanda bataka ande mugwanza koiba kibese I will stand and tell you initially privately I will inform you esebuna bagaka bakugamba usaba ndabanene mukwanga koigwa ikorangiriri kono ntebya uzinga aba banzire koiba buna konye chiko ibunande anene kwa mere wako mochi oboraibwe county buna obokurumi mbororo nubate evidence bikoro kino bokurumi mboro yonsi pi anene ekero ndagani eyigwa rules bakuboliri swali iyo onye timbu ati evidence ngibatanya kontebelinga ebinde byokwana nobuli ya gwachire kotini kyara buna umuraina kogire kotini kingo jera kotini o kotini tumaidi na koti ere kate koti okogenda kwarulia haki chijaji chia korule ribuno tagete ngigeko garoka gete tukukwana ebinde biso mwana inchi because oranyoro monto rule ri haki ese ESC onyoro rule ri haki ese DCI onyoro rule ri haki kirase no mwira koti ngioranyoro so bona matukaya ntoi kwenda koti kugambeza abakurumia abana baro abajaji bakuri kibese bona ogotoko genda direct asaba na incho mwana incho toi kumubuli kende aye tukagora chombe 800 county ekagora bono chombe iki abande babate bachialinga 1800 chombe iki kari chiagole tumwa nyore gekabanga nkogolera muri chingo ko abantu abataka bamura bakeke goliagake neje hacheri chigo cha guturagia amagena chamba chingo kechi nchi achide mukaego ekere kosa for the last miaka yene chibese nchirore serikali ekobeka chiachire kire ward yakonyora chimilioni kianda ese ward h 45 eye minute kire ward asbuna to kwana iga kire ward kuri chibese toto e county ko ese chibasa 410 million shillings umwaka nkwa kwanete ekiribu ekyo ase okamochi obokunu bwenda ase county ya Kisii ningani producer achese ekiribu ekitoko chikwenda bose kana muchi okobore uchikongira liswana etamu entangani yoburabwa bwe county arobo kurumimbo arengo inginarya kogera obuchagede ko 2012 tiga producer achese ekirachese ekiribu ekyo tomaye gusuka bujibosyo Onyigwete Simba abangena abaikansaka abamuraba bakora hamwe n'amachara n'echi pigipigi bakogendia bana bamba atagete bagendia pigipigi Simba bakari chireze chechombe charete twe bakari bechombe nyasika Simba efactory amatoke bakari chiresa Simba efactory avocado bali chiresa Simba baile chikabwa atira komi chikabu chabanta bataka ame hote bango baramande onyengo kwane ke maene akanyina barama chiresa cheno chachire the county government 146 billion ese miaka kanda naichireze chigocha najua kogora marimo bagora chirali kingiya banyoma makugu na nje batwara kirebe to batagete bamaye wocha batorokera batebe nyure minyamongo busa onye ike mine tiko baramande inga baramu moisu Onyonka entunde ntangani yoburabwa devolution corruption ironja alengo nande chagete anda ubanda ndo nebye chombe kata no bya chagete tamu ntangani ya ingi mutari kwande tamu entunde ntangani bon mojo kwane entunde no manyete kasi umujumbe egasi umujumbe tali okubulia gabana ishida abantu bakubulia gabana mazwali n'aba MCA ya
Igabono igaba the role ye MP ne role yo MCA ne role ye senator omuntu wenderete kubolia omugaka James Omalibongwaye maswali gali ko Chris obule ne role inge oversighting manager ne role inge senator ne role inge goteba nande nyuko inyorete omaithe ninu mokweba bwango ndoreba ninu mokweba bwango obule tagatenene ne chifile agoteba bune bintu bibire count Ikara algo ligikurangia kwani to ni second term. Na batebe. Tada batebe. Boni bintu ko kwana ambiri tofauti. I'm repeating what babu bule ba kwani. Bono nande keroto endete sense me inko boridore na anene ekeromo ko choru sine timu yamo amsenta ya choru ku ODM egabana choru ku ODM omugumene choru ku ODM oversight ngo jergo sinya ekiara mwa campaign etiamo wasunyuko mojioyo ekara korobo koromi. Number 1 formula te yorange ego jugutwara ekarole senator uno wenderete ko oversight gavana ose wenderete ko in the opposition unless ye katibe change. I do believe nga a scenario bwate obugambi utakabole gento gikoro goodwill onyoro umuntu abantu barabaya na ubakugamba batiga abantu babo basugetie bakolete emicando barusitio gotakasobo na bakonyora abantu bandi barutwara obugambi gasi abo nobukurumi bwoka kiagara. That is why nkora igwa abantu ndire bakomboli my brother nga ngomenyete nga mumima natake ko be senator chibese nchiroro ngoba delinga ni chibese ngikuri abuntu na ngento na bodi swali lyo mweshimiwa na ono ayini gore timu Simba timu abeire gaba nale ko gotebiga ayeno no mochi understand the role ye senator lakini bosani mboro no yani ekaroma obwato musani aragenda ibe chibese cy'abantu ko komategendera kuiba ukimwa campaign ya mamwe biro mwensi na kiwo chikomo moji ikyare ina reshida tware ekwene kiwase county ane probaje until katibe change the position remains a senator will have to play his role. A problem to bwate friendship we to bwate friendship omugako bura bwate nongwaye nero yale ko gerata ko boli ongwa maswali now nakina wa delinga ki if you get your mugambi or good faith or what a good faith and what a good will even your friend ye ko nyano muibi o madeti ko boibi ko iba mole ngo kandi to teba ngo kandi to tebi your friend nga chibese chimoko iba ntoro chibono mojiba. If I am the governor and I discover my tebi ndebi to kwana bi chombe chibese chibire 1.6 billion chibese toto chibire county government ya Busongo chire close to 32 billion auditor report oje some ko 2012 mpaka bono iga go kumibi ndubiro Omajo muriria ebine birangera review mweshimiwa korengana na goteba na bwate roboti ino bukurubanya rbo korekana ase county ya Kisii kenda gusanga birangera bya na boko liswari gwetera ase namba eyira ase skin yawo boigo na boko tubwati gwetera ase media Facebook Ndizi TV News boigo na boko tubwati ase media YouTube Ndizi TV News irinde tonya to gusanga katono mweshimiwa Kitutu Chache South Region Onyonka oibono oimukire gochikoriyo bo senator bwe county ya Kisii osojakire iganga yayo kuri kiroke baseneza ase county ya Kisii emushimeka tutigarita siringane noroje na obokorari ko sebuna Professor Samungeli ajore tu na ODM na governor ni goye irira na bokorari mbonya tu bokoreka na ase county ya Kisii tanda bugoliga amago ngeli ni musigete amako korera ashimia kemingi bona igano bo governor kuliya igonta gete ekere na ndo manyete inumore ga ese TVA onko basorora buna bana ba minto na inu mwatemba korwo bisia mwayanda mwali ebinte binobire una chibese chibire ki account ebinte inobire buna chibasa richitai korwewa binte binobire buna chibese chigotumeke chitai gotumeka buyane ese chiriere mbiro na inu mwayanda mwara chambusa mwa checking egente kinga kikere ekaro komboli gore ya Professor Ngeri bono igano bugana na kuri that's true. Ebintu questions chiro about yamangana Kisii County onyako boli swali none timanye no nyense ne tiabwezale omaito musenita ngwikale kwa boli swali na ki kai na nyole audit report ile file igapa ige senate aye governor James Ongwaye I would like to kosena ekere na rojo Ongwaye kara chiete na Nairobi alikoba alingochi ko audited igali ese kwende senate omwago ngoyo ngeli ga thinge bintu byonse bi Busongo biribya county iribya nyagitali ebwata mariogo amache garororo gusiya agenderero gukumia
Pona ki ekdwar ko bori swali na tena ki ayana na boju ko teba ikor ko iro seneta ekaruna oyo ndaro mo seneta na wole ngere tingwene ko ko bunonge ya tarinda ngere lakini yo washwe omenye to kumboli swali tigango tindi washonde igo utagitengende njiko kore gasi muno mugakongeria akori na bona ujo ko na gina tebelina ki egasi ngo chukokora and I have said it in clip chiria lakini jira chi muri go play na David Simba na Munda na wali baje goche team ye county ese ora yobongo boli bago so bago anzo kukuruma chibeze chiria na nde onkoira na mbekeri kondo nkogende seneti barangerie nje ko baboli naki twagambete mwarenge guchukukuruma chibeze iki ande ndi mwachagete inere gasi yo museneta inere gasi yo mu MCA you see onyendria ba MCA bare kokore gasi riba bwenete kokora anga go bago nonye ebiri ali ekwerende county assembly kende ngeyo bago etia anga bakoleta issues che county anga bakoleta anga you tell me ngakichombe 800 cyari kuri yewo aya ba MCA barenge ikona bari barenge no I'm not asking amarengo egasi yabo ninki kati no kubulia Hata no kubuli. I'm not saying aba MCA igorana igweto muntu komboli ngomenyete ngabona you are accusing all of us ngatulie the chombe kubuli ngaki etamu entangani ya gavana ngwai aba MCA abanga ibata kiri kubuli rigente ni assembly ego sinye assembly iri chikondiri ko mwala orangerie press conference yotenga chombe njire chiago letu ngaiji ajete osiki ngoko njira bamura bare kwa ewa bake kiabete ngoko bikobeka osinamage na 50 rituko Chingoke ichonzi pi nchiare guchiagoretwe korengana na ngike iretoro jaba aba MCA bagakira mbabori ibori toko barangirio obori nimbarangira korengana getengo tebeli ndabo mo MCA omweshima na wate hana kie bakirete na gotebia mbakwanete ayebuno muntu wenga seti mbakwanete impara akwana akirete inere gas go bwate evidence yes eitali gas yani yo gotebia mo MCA ngani bwate evidence toko barangiria obabori ngaki chombe nchiagoretu kwanya ko bareto bori bon tiganche kwanya ko bareto bori muchingo konchi agoretu na wate omweshimiwa wana jina kanina kina bona to evidence nkigenge arete bagakira ego ko barangiria obabuli yewa ekero to gusuka busi omwancho murieri agenda gusangana ebirangere byao gweterase nambe yera seskini yao tubwatie gweterase mitandao yetu Facebook Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News ende ekero to gusanga gochibusio omwishimwe ngora torendere mukurairanerania ake enkwana yao gwakwana no mu senator ongeri okwana ekento gerekero mukwiraneri embikichage korata kujase omwananchi egaro mundago obo lirizwali ne ego koligerie bicha Togo iwunki omuntu yabole. Yeah. In other words, don't we have what is right or wrong or what is wrong and right? Garo munda ko this word. Togo lilanga ki by the way gente ko yabolia nkebwata maana gete na ntu aranga liswali ndia machiko bali meaning. Umuntu na bako liswali tabwatike. But for now njintu anya koiranirania no mugakongeri the only thing yakorete no wante vinga tina bekere tu esumu ngata mwana itabekere esumu maete esumu ngo gatoro ewa nditu anya koiranirania ngo gatoro ase ntu anya koiranirania ngana esumu nere go jinse etwata kantonye chakera tura no I am tadi no sia ongora ke tinjiro lakini ngaiya ekwa range no ngeri tu anya koiranirania professor no mugakanzigete basically is like my father nanya kumuiranirania Mwanjo morire tosuka tiaturenda smooth kumokea igero tokwirana tumarugo kwana mange karutono mweshimiwa Richard Onyonka oyogori kerokyo bo senator se county ya Kisii tosuka Ndizi TV Obwansu bw'omugusi
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamgurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imegichi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire guikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getuno kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywere chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chugwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asichitangi ayata liko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyutali bwakanira chinse 29 ni gabwate libagalinene asura nyare gupaki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisi Kisumu busio bw'ichiro ya Embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugiye baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwacho muri elio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu muziki olio makongo kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora guchigoro tokini amaberera inkore pere bintebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatesa Jumamosi kuchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu. Biyamano mwanju muri
kwenda kurigiri umuroberi oito bwensa kyanene karo twenda gukwana mangana siasa namagendero ime ya gusieka rutubwate omugani witase studio Richard Onyonka oyoro mubungo Kitutu Chache South korende ni gawo chikorigiro kebo senada ase county ya Kisii igo kenda gutume birangere byawo ne ribori yawo na roda bangi mwatomire tochiko yabori ase gagetari egetambe korende teturagenda gujibosiga inyorana na baganda gutubwate ase nsemeri ya Facebook Ndizi TV News nsemeri ya YouTube Ndizi TV News mwishimiwa turakwanda ya tebekana buna nkwa utete ko bekerwe nsumu timeto se wo utete ko sinkwa bekerwe nsumu abantu abange bakwana ensuna maimo bekerwe nsumu ede na jede rally ngai karanza to gandere dine gasto balo kora musai tole actually umuntu manyite akandete drink amache lakini agarako yangere linga no zinga amache ali gaigwire lakini agaro musani igwira amacha ko koma ite to ikoligereri kende ndambo wasi muno muntu go trust kana nabe ka amachi munwa amacha ali akanga kagai bigoti then ngatinna ngayumura in fact makaga ite kayorutanze then kanyoranga nanzi go sokia manyi ngaira amacha ande ne chuba ya Coca-Cola na bwate ngaanza go osabusio munwa amanyi ngakurumu lakini bono riringo kora igonjenga ketenga ni rumire na onte ndenga kenda bakanagiri umwishimwa nayo wende goje gukwana kera nacha gukwana e clip no bono nyigete aba muraba barenge part of the team yane oyo mojo bantengo mwishimwa umenye tamanyinga ngo itikale kurumunwa so can you please stop ngo abuni bajo masabajo yeah lakini basically yonda ko na just story ye wengi omuntu ngeta manje kunyuna manyite igarengo muntu tuarenge nere for about 2 weeks nye omaite twabere tunya kupikia abantu tukubareta amo tukwadencho tujoini o tujoini endo kialengo ekere twajete meeting yeye kwerende ibacho kere bon nanyora ngamanyinga ansi na liminyo gete bakambogolia nkamyoka bagetown kaliyo monye gitalie friend yane okoro Dr. Bonyo akandigiria madiogo nkarwali wa ngabikwe drip kurwabu nkamyoka Kisumu then ngana Nairobi ngenda nkarwali wa kana rwali wa nkara na goja kwana karwa roriti gosekara insumwe yabete mangana aja gukwaneka torojene mwadene ti campaign chini lakini abantu bande osibari bako bamojimba dete na yaya obuno bolimo ejine nchara yo kwirigiri chikura na sympathy for the baguli negentekene kana no bolimo bwalenge geuzi baba danganyanya gukwa etabera yetigetondo nomere geuzi in other words you'll always be blamed no gendo nyomo mokungu ole the queen of the world they'll still say so banabaro no kada the reason is there is no need you yani ina igwete binte bikwamboli tiangoli swali my brother why would I want kungaine ringa na bekerwe sumu so that ngambe popular I'm already popular ngingo chikwebekere sumu ngambe popular simba arati na Richard Onyonka they are already popular onyendi na arenge popularity yane chisinnovations yakolirwe we are up there onyolenga ese sinnovate yakolirwe mbwate 3% alinda arenga ki akinkwebekere sumu osinye butoroka bako nali abantu barandorera mabera bangechukura but when you are talking about popularity abandi na iwetenga ngomanyete ngachite kwebekera igo aralibona abantu baramorera mabera ayaki omuntu olesika gwaka chikura tade tia korore mabera gata getomote bintu chikomokorera mabera kiota getu chikomorora ekero tutigare tabu ntwaro jakero mwarenge ntanda emaiki ya limete kero kwa konyarwa kwanire buna nkomosiri na umuraibwe kyamagyo dia mwakeru chikura tokarore maiki kalima ukababuni moko limie maiki abokora no imechando ya jakere ente producer na bago jesa ekrib ekyo turakerora kare maiki ya limete ga moko ndimeli ekrib moko ndimeli maiki ende tingwana korano imechando ya jakere maite siasa yenero ande siasa de game ye chinkondi ora karoko ya chinkondi chindi chikoligereti charanga wojo gukwana ngeze ngenjo gukwana buya abantu bande bawo koranga ngabone okwanyolere mileage ngarte producer na yanyore kiribu yake na bego gechesa jamii ya Kisii tupigie mzee Raila Amolo Odinga kura wongo basorora twakira umu akora ikikura twanjera ono ko abutarari kono na linta kwane nga Simba atinere candidate yana Simba atinere candidate yana ko lindo mo seneta
Igo mheshimiwa korane mejando no ichagirete kuru intanda ikamachuganda kujibacho kyaro gwete maike yarime. Siasa ebintu ebyo bone sinje kwa crazy na bonda abaza denga ebintu ebyo nabyo ranyore mbire related. Obo mayene mbulinga abantu mbaro bayigwete bobe nganzimba nkoni. Kabere abantu mbaro bayigwete nga ngomanyete ebangana ya muhima gukwana bawuti bukurumyo oburese county ng'abantu bagukuruma binde kwa igura mshua watebunga ngabamo muhima na simba bagateba ngocha kubutabara abantu ngoya watenga umuntu kubutware. What we are saying is very simple. Tiga, and this is what I've told Governor James Ongwae over and over and over. Tago to tebi ngota getu kwa krechukura. No ni njibuna muhima ton support ya. Nje nago support richukura kabere chubo gavana na ajire paka asagoro kwa sombogo na atenera abagitutu na abatebiri umugakoyo moechukura ntubwate issues nere lakini bono nere tubwate moechukura litukuri warangwa kwanete ogateana chi project usaba ntumbare bajakire gusirwa okakani mugabana na ta siro mo igota getatike producer ngate clip ngerabu na mheshimiwa kwanete litukuri goro agate mugabana gosagate bari abantu na pati go siro monto babachete bebumirane clip ngate ngerabu na gwakanya warire producer na bago Mheshimiwa James Omaliba Ongwae ayekora yenda ka totige tigo mheshimiwa Mange a check round tigo ngeli a check round tiga Simba omoisie esora omwana omuya a check round tigo obule oyobo bole tibune project a check round elinde tomenya gotirimboka. We are going to make sure that the leadership must change. Mainwe, Naligereni Naiga, the young generation, this is your time. This is your time. Wade tabna chi project dinjiro oroji project de jira ji affect obomo bodiem no ena se obochori bugo chikwanda. No. But the project ne project. Yeah. Bono whatever no what evidence na no any project. Why must I have the evidence? Or at the one you get the number of at the book of the talk, and then you may ango so an hour. But to our evidence, you taro gabutuko. Na yo when you're why I go to Najuma so one hour to a number of yetalibo. Ekartoko skabosio nara okorgona ali patio yaro koru itale yogembo kisi kaunti ote ano mugambia bugwa kwandire kena samangana ya matangani kodene ni gago bolina ni gora chikoru kasimba una kwaru gede donya 2017 asobo gumende ngaki oye ale confused ngaki na ale kuruka donya na ni ntu alinge chame ya mana donya iwona bokora kana sinale kwa kwandire donya no donya igotwa quality disagreement nkamukani nkamotevie disagreement to what at that time. Number 2 ekere donya ko ligichukura na alinge barot ngina ale ko affect na alinge barot donya kare tutwalite edioma na li alinge was not because inga na atake the donya ave women. In fact donya for me has been the most qualified na abasubati ababande bakoli kichura bonse people na bangina bale qualified bone to kwashikura. But the point yo yaboli ngako iguriswa aboli nga ogochiko moruka ogochiko simba una kwanda goboli bore inere propaganda goitaga ngomanyete mumima gocho kabana simbe wiki yamo aye go 2 million bacha bachichenja mumima gocho kabana simba wiki sato aye go 50 million chicha chichenja ngamuimo maite ga kwa 150 million niga otamire simba batebi galero my brother mwana Onyonka. I have been an MP for many years. A point ingo take yese inchese siasa anege very simple. Simba igale candidate of choice. Simba tiniko mubwate is because nature is abwate. Simba at least na abwate good willing ngo chiale go tenena is a brave young man ogo go tenena tukane binto obo sensimbole bondo buchafa chafu utawene tukoba kusiga ibine binto toje gukana ntoro jena tonyo jira se kambi ye no walingi goro mukutano no tole twins yeah
abaswati bali no bate we are waiting tororenga ekara tu abakorere nye nomination togokora na tugotwara consultation to discuss amongst them onye toko agiri tumanye gopanga ngitogokora tugosuko jumuto nyore women rep ingia tukorege ntekyo twanze campaign sari suggestion mono nanje komnyoka mono kerutu anyorwake umugabana na mwanyora abagitutu mwanyora bugabana asimiaka 10 urujo konyora bugabana bumaka 10 ngechiko go affect asokoire osasa mangana yo bosenta bwo wae ndari yo gabana ato mugitutu twaroranga liga dogo igimiringa no bugabana nkoli wiki constitution ekongala ondigie toga decide to go bugabana bagende sikombujiete so tikabogende bubasi kusinyali bali andozi esiborata kugenda inje chikurangu erigeri injiringa ki na twalire experience na vero mubunge miaka zaidi ya 15 na aveire omu assistant minister of foreign affairs constituency yane egazina akorira iga CDF yane ererete always no among the top 5 Kenya ngima ibintu na akorire bono ya ikire stage na inje ngwenderete bono ni merit kotira igoro constituency yane ntigera bamurabe kegoriegeke na barogo bwate byagaso baiche there about 5 or 6 muswati na royo ma tingi muswati onde natebe tugoronga na ro nero rata kekuria abata bono tigabali ikyo buchumbe njengende senate yeah IBC rero ya chakabena sintune yakabiri kuri kia bakenya buna bakichukura ogo bori kwanguru gocha sabantu anene bali batarabwata chikura asoro ngoro turabusa number 1 abantu baitumbaro abange bagocha bateba banjete simba no mwana muya bateba na inji no muyande bantogisana irokalije totarasia batotogisana lakini onye tobwatie kadi ogochiko akire kura nege pande no togisimba turamumekia abegabana ose no takara ilo yobuna injengo tebe kura yanera irango bekera onye turakora registration o make sure nga tu amentri chinamba chito na ande so mugusi you see aba usingo iwoli radio ba usito weto kithenga unajua sisi ni watu tunapiga kura sana na sisi tunajua tutapiga kara kogwaga jiro banyora jire Gizi county chikura jiagire njiri wetani 400,000 Nyamira njiri wetani 200 ebinte bina bitoka da yabantu nga menta chikura chito register ekuchiwiki jisa to inye chitigarete register mo babantu bayisaine umuntu narigereria chintunda to kubarungo mu gusi chikura ire ngareta kwanyora no muntu uja kuri chikura ga bwata maskani agago tusaba chikura na maskani na ndago tukwanda na maskani egaro tabwatie kura chinzo gusai ebibande mbire birasi chobisi cyabachibu gire chobisi ase chobisi administration cyo ebibande birororo abantu batarachi kubyo igororo nkigwirira abantu abataro ina ngita keriko beko abantu abanyore ebibande ikibande gerage ko mwara gochikora cyose ekara abantu batari kubwate gebande ko kanyora it is because bako frustrated n'abachivu n'abantu abande bali bakuru ebibande inkyo umuntu atari opikerie gebande my brother tiango David kimeze kwaitire ga isiko ande no studio wa mambio cyo kwaraita kwaite mechimega 10 bobu nkubora kiro umuntu agoni repigibige chikoye bande one gasi ngokora wiki ebunande gaiga ninjengete bibande biribira around ndebya abachief to bibogorie bikobo ekera kiro umuntu namanyire sobo ngai bibande bibaba twirira abantu ande ninjengete Kitutu Chache South na simba na chaite bo basi tosuma abantu baito tema ko register ninde register abantu miasto mai dijini chikura chisaini beba egero IBC atakasana igore irentunda yakabire ntu arande igotana abantu abari jinsi jisiko diaspora engo chibarugwa akachikura ase umwako etsentunde babuna yabo akabire minister assistant minister of foreign affairs minister enga kigende kuri gyo kwa chief n'abantu bari barari akibago chiko be kubanya babo akachikura sinjerere ndongi abantu bali America na abandi bakale abandi bara Australia ndubata abandi UK ogo register chikura is not a problem kiara na bago ekora online and I'm sure serikali ya make the arrangements bunabono abantu mbaro bara boligwe no manye tenga ese etaoni ne kabisa ali America esa Kenya bakomera bunaba gusi Washington DC no Kenya embassy ere ndubate Kenya embassy obviously California Texas nero yende kolenginire nyetinde ba Atlanta abantu nabo bakogenda ba register physically so depending on modalities IBC abegete I am encouraging kera ni maetenga abantu baito be diaspora abange ninde very sure nga batake ba kechukura abande batake ba kirwe notice abantu abange sana kure diaspora bakira bahanzira ko organize
bari gichukura abande mbaroro bara decide go play a role kuna bona team Simba team nero ene America itagete go tokonya etokolele fundraising kidogo hapa na pale so that banyale go Simba na nyene t-shirt go sina nyene poster so e diaspora ekenege ndegia ekatiberie kinake among stevinte ebiye katiberie akolete no kwala abantu bamenyete isiko ya Kenya ona bali Uganda bali Rwanda you remember chikura ichichaite temba betala waka chikura so I hope egendege that chibukati na chake mapema ala abantu aba bali diaspora baregister na bakishikura Bona karo dusko bustigana samaje SMS nguji dura kwanda na Azimio na igoro gwenda dura national politics ya Kego lakini dura tianda samanara kwa tianda mheshimiwa we tosha hata kama uliwekewa sumu kama kiti ilikuwa ni yako utapata oped yako kuna oped onjali oweno korbo onjali awate abuna na kwa bigire tu sumu bini kiroki alenge ekiao ne ekiago agote agopongesa murubira agote anambia muno mheshimiwa na andika chibo busio naro kuna masi korunya kwa agote na onyonga ninki epare ra kuburi para ya marani nyakoe agoteana goseno no bakonye agoteana because chimi alitengeneza akafika Nyagisai ando Onyonka alikuwa amalize hadi Nyakoe oine para kuburi ya marani nyakoe nande narega ukuburi na umheshimiwa ngendo kiwo chikobeka akogwa do you see yourself primarily as representative of the community at the Senate or as a representative of the privileged within the community if yes or either way how mheshimiwa tiganja kereke duriye para you see e para ya marani yakoe ani kura rande social media bakonda Onyonka tanya okara kende kanya koleta rami bono ngumidingo yonga yaruzi yegende kawa nge para nero nije ngwerete ko yokora e para ya lete ri contractor isato ibere sorry omo contractor lengororo mogaka jimi tukanyora na tukagenda konyora ya paliri ya chagete kwaga chukurunde marani site bagaika samu ya gatinya gisai buna yateba mo contractor lie pale kamusinya tuatemire gusukuma tuasukumire and basically a problem ye pale go fail talinche pale ye pa monto go fail is a national government ikiagere pale ige kwaga chuna kera pale lie kwaga I mean kenha ige kwaga chuna kenha intwe chipara to go deal with chicha maramu to go deal na chiwanda kera but we are working oma itenge ndokenda bantu batali kwenyura chipara nchiro konyora cheserikali okogenda alia kwanyora because of the okurumia utwale ukwana kwanyora abantu bali yetichibesa contract karuli yaki contract yangire wakanwa binte binyakabyoka so essentially we pale yere is again okonya gosuguma omugaka Jimmy we have been very good friends and ngo support yere na njengo mo support inde we are hoping that something will be done a contract iche ekole pale number 2 oyoga bolinga interest ya neneri is it a personal interest or an interest ya community interest yane asiase yene guys about interest ye community that's true okay sena ikire bono iga je tali mali nkoligia ngante ninke nganta bwa epinto ne weekend bwa tiso umwane so logically igonta gete go participate ko make sure nga ebintu biribigo korubitali ebiyese community tobiteneni totebya abantu nga igango gosamuli igango koramura bagosa tie bintu ebyo abantu aba batagete bintu very simple ba mache banywe baroseri para make sure abantu aba kibasa likyabo kyakire make sure abana ngo bali school nyagitali amaliyo banaro bintu very simple banda aba bali sikoga igamba tagityo bagajiri kikoroba no karaba ebintu bire simple igabiko basibya umongi nakurwaro nyeneli gumbo nyona nabwata antibiotics umongi no yobwata malaria kwanyora malaria tablets injiro ombiro kurukia mabundo agoteana morning mheshimiwa njira ki ayabuno mo senator orabwaterane amona abaibori ne amati gosira banafunzi amona school gokora buya anene mono asichinse mo chirie chiranite magega infrastructure also being a factor. It's true. It's good to jabo tutu kwana for themselves. To akolere gazi ne chingi yachire. Iga isiko a complexity nero nga inchebuno mo senator. Tiliwo chiko tuara role go chokwa gache chiskuru because chiskuru chire under government of Kenya funding. Inche ongo chiko chabuno mo senator under una the county government. Injege ndongo chiko gara chiskuru ngo make sure and this event tuagambire na my governor Simba tuagambire nga chiskuru echichiko chikwagachu ECD classrooms chiagachu chiere
bintu mbiroro to gukora evaluation. I'll give you an example. Wetu Chache South ikarasi rumugo nkwagacha tingo kwagacha more than siringelu 700 ikarasi ya kamo. Tinda understand the logic why ikarasi ye county KICD kego cost chisiringi milioni 4. Ibina bintu to gukurigereri. Eto boli naki negazi mutagete kumokore gose n'ekibesa abantu batagete. Omuntu nataka korosi besa. Onye ikarasi tumanyite ngo cost kere siringelu 700. Tuwe kibikira rende kake na kaba 1.5 million was 2 million. Bono beke 3.5 million yani ere 50% of the cost of construction. Ebine bibintu taito kuligera ringa nga kitoko kora to change narrative were gusi. Ntomenye tekirege into kire county. Kirege into Kenya. By the way, ebintu tomanye die county ene bike. And we are saying we must try and change abantu banyolege into gukora value for money. Aminga from Marani out there wrong live Mheshimiwa, you helped me finish school through bursary at the Cardinal Otunga. Oina Aminga Gurmarani hotangwa mokonyete bursary akanyaraka ukore school au wakirambia mono. Naro urukuna mirika kutoka Nyabikondo out there na Mheshimiwa tosha. Ejinga DJSMS chigendete ko tomuga se studio. Mheshimiwa wanataka tuandatura kwana igoro ya mangana yani Kenya bono. Tura kwana mangana asmio tura kwana mangana uda tura kwana vyama goja bina obachori bendete kuyarikanirwa gochumutenyi ogatano gatatu mwako ye ngakioroje siasa ya robona sense yitu yake. Siasa Kenya yeruya. A candidate yane yokurukura ila Molo Odinga is doing very well. O change structure ya o change campaign team o change again to talk messaging. I am happy. I'm also happy nga Deputy President William Ruto nere na asumete Vintombiro. Of course injetindi komo support because we disagree. Vintombiro longo disagree nere on the principle. But as a person I like William. No Montomi has been my friend. Stuarengi Siasa Namagenderero matukali 1990. But so far I think the way Vintombire abandomba organized it. Make sure nga chikure chigocha chikurango chire wakwa. Balito tole side ya Raila we hope nga na chikubwa so that the changes na developments chiwane to chinchi binyoro ese yito. I think candidate bono iga chire ibere Raila na Deputy President William Ruto ababande balio na moko yeba bali baroli on holiday di bali tigabaranyi timuka tindo jese ngaibono baunji yeah kero tukusikabosio Mheshimiwa ntwara na chingwana chiri chiguma chikokwano chira turwania malemba sensi yito ya Kenya nakijora chikwande na gusaba baraibande na banyarba gukwana chingwana chintoereru na ntwara ngwa enda sekiombegia dishe kalikoroboti kero kwa mochibona ngwa kwana chingwana gete cyanya chiguturwania malemba da tingwane ndio zirembe omonto aimoke aba usiba gaitwa 2000 and chachagete 2002 wocha toimokire nyuko a problem muna nagote mapema neringa abantu baito because of a period ye miaka mbabu atigende tokoroka institutional memory yani abantu nonekera bakugoche TV une yembaro batamanyitinga abantu mbaitetu aba usimba itetwe egento keri na kwaneta bagusiba gaitwe Eldoret bagusimba itetwe Kericho abagusiba talinga bagaitwe biboko bagatigwa babutolitwe metwe ninga kiye kare binte ibikoba aba bale ko baita baratenga tutaki madodo hapa so ekere omo bungo limbo meru lintulia gatebanga ngamadoa nganga kimura akole mutiga madoa igaiga Eldoret ya serious pia rusiga. You see, for me, I'm not and by the way, I rarely speak on even to very controversial. But I said, then I will do it. Lichigerire wiki tata elirire wiki eliyo kwana kende yonzi na enda kotini ngibarate elirire wiki. First of all, lichiko kalikoleki iwatwe. Number 2, mogusi intwe ntolibirentane intwe otoko enda ase twari meme gondo twabuguli bituma twakenye chikabichi buna Zimbara ati akenye chikabichi Nairobi kwa rosi engeri ya opaka wacho point kwa goleke inga
There is no way umuntu agoje gukwana ng'omugusi nga madoadoa igabone tukurusi uga iganga ngese ngenja bagusiba goje kwakira ira chikuramba akira William onye William atarue apology area angapaka bono gebinde bina bingokwana lakini akarue apology tugasikana ande na kwanete boyo teba yes na tebe tenga morembe no turiete nsembuyere ara tubona ntuirane gusi yake ekere kutana endete ko ariganirwa abantu bari bagoja baturwa ni mekutano ya abantu montoja una igoromba ro batumetwe bache tendere bache go montoja turwani umukutano bwo monto bosaigo inkyora kwanire ngo anene abasana bagutumekwa inkyora abori abasaya no n'abantu abanene sikwingo tumiyo baro chikora lakini ndiango tebi inkyora abo thank you my brother again tonta ego tebineke abasaya bangainire twatwalire mekutano inche na Governor Simba for the last 3 months to have visited Chi Ward 45 Chi Ward 45 nonye na asamo montu taratu rutaligena montu taracha ateme gotenie project yetu eza abana bali amatuka abana bangainire by the way bale genius abana beji bibi to barara kuna toko baraiga amatuka abako nanguru baye kujibeza ngagendo mukutano lia babo Onyonka babwata segete mogende moturbanani ngio maida amura bako beke beso mubuko badenga ntwa 50 na into 50 twaba 50 story ya twatoro mukutano kile kintu kya so kale nali abantu bali gutumeka buna machara baita abantu bande where we are now abantu bangainire abana baito bangainire they are smart they know they understand and bako sete ubachikurwana obakunguza mayaga batenga kai data tini mwana obando kuira ali aje kubuturu mute elino mmoja batenga kinguruzi kunya Italy so I want to say I encourage abamura baito I am happy na abamura baito they have been supporting us lakini no nyemba libago disagree na itwe na wago jimekutana yena nto kubakwandira bate bamangana yaende rugendera no mukutano so I'm very happy yes ntwarara na timu yeno ya Simba mu senata naro mugabana naro mugumene bne mutaraja mu deputy naro une bne tokanyete bone timu yeno emanye koera ntokanyete no mwese mugabana ne na chaika Simba asbenga gabana ne rara kwana aya na timu Simba tumakora na kimbi mona singa kya moningadi otebi mwanchu muringana lya mweri mushimo inje wana lotebanga abantu baminto na twalire opportunity yo gusaba ko mu bunge Kitutu Chache South ni chembarangerie mbakiro kwa eli mbakire mbuyamano esengenjo mwambo gwiri miaka yonse na beru mbungu ino na soire etre eroli ende bono esingonde no mwana minto Paul Simbarati na twatemire kubuli omugusi bamwe chikura ese twaikire omugusi otorokia maskani yo gukumia generally nje bunandoje chikura kya Simba mbuya kire lakini wegato kirende wegatandira kwenyoria abantu wegatebya abantu ngebintu togoje gukora tali bokurumi togoje gukora tali gochi tali bitena tubwate nonde baita Simba bade bazimba gabwate bwata abantu chiguni oguni ko Nairobi and I told you twatwalire mekutano 45 gusiengima for the last 3 months montonono yo mutanya gwakwa yogindi anyakoba onditanya kubwatu iru polisi which means into we are peaceful twakorire gasingia ya maskani women rep ntoganyete because we are looking at arrangement ngaki oraleto mu machoge ingucha olete mwaka omwana mito Simba ngucha kwaletire mu muima igale olete central yiko ku town bosongo and oleto mwaka mondo central ngakie balancing yo kora chinyumba chinde nyumba kia koja koirobo obo speaker nyumba kia wenete koirobo women rep neryo koirobo chief secretary ebinde byonzi it takes a while before bitaranza ku consolidate lakini nje karangale nako batevinga litangani ngo bakera ya muno Ndizi TV TV enke mwatemire wonderfully na beire ngo bachika tinda icha munyabere because I've been very busy ninchenteme ngiche nande so that ikera abantu baito batakeire basomewe ande basemiwe na barau batosomie batotevinga abungo salimole ayigango salimole but I can say inche nyasao ngere bisyo gukumia that for the first time aboire omwana mutaka ochieta gakenye chingeni akaenda gesomie injira yaye okorire omanyere koira oeteire obukansera
oruro bokansere kitamubere okirobeiro mwempi kitamubere omwana oyibono nero utana gusiogote abantu ngigasi bakolere ine story for me yo kumia so mbiamo na abantu baito togenderere kumanyana na tusikane and then tokole gasi mbiyamo no mwanju muri aso kwira libagari abene ko bamuno indu twajagete chinza chiri chia mambi wikabona jerage chinsa isatone jireka ikomi cha bona mambi ngwaka mbiyamo naso gusanga na ibirengere bya SMS ni nyingi mwatumira kondesali yebiro ne chinga kendo ojo gisoma chonzi tyatumira ne mambi tokore bina twakora litko lyarere kundo nyora litko lya mambia na mangana ndi turajukwa na mangana ya afya igo inyora mwanju muri na yene on this TV ekiagera enero bwansumo gusie kera tawate abotambe unegende kienekia negende negiansugo tatonya to kumera na litko lya mambia katwa jikumera na Sara MS yeto ya Sara nyarangi ontita inyora na Sara nyarangi na chokora tera mangana maya chikora kachinsa jiriche mangana amaya igo gogo saberunya gutwara litko ligia litwere na twajakire weekend ni twajakire wiki nyorabuna IBC ya igora bene kwelike buno mwaki kura na tuli likia nyarago kogenda egetukire ange bwelike buno mwaki kure kya kwelikirie nalio chiko choro murayura nyaraga koreta magendro imeyense ito ya Kenyego twarubulio buya tonyara kogusuka Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turi nikirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi iyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota liene gataseri Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi.
yama tuko wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Kuna botambe toko chakeli ilitukuli yao ase ogwansu tumede na manga koraganire ilitukuli goro nebo tukogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ona entwe manjo moria rintura gotika maiga imana tunoto kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kigima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na vogoto tweet ase at Ndizi TV News ina toko nyora uchumbe yao asenjira yobokirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusubwaye nigo bubisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ero mutundito kuri tombere yategere nae goru ali ente bana ndwali tuli kwemanya eri bana na nkubwena yani nali kogenda on kero monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigoto gutarira abaminto bari beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke 15 chia mogaso obolemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo kenyengima kwimokerera igoro obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye
omwancho murigereria konyo tutayenda omutimo kontu agotebi ngocho turi no yominto ore expert giokoraga iga ase greenhouse igi omwancho murigereria bono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero omonto akwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro nanje ndesoka nanje nchikori oboko obu tobase gosoka obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechi degika 15 Ndizi TV obwansu bwomogusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. I live here on Zambia's Luo Plains, a remarkable place, a remote and